tegelikult meelde üks selline lugu, üks mis on naljakas lugu sellest, kuidas ühel konkreetsel hetkel ma otsustasin, et minust saab näitleja ja et ma ei hakka mingi muu asjaga tegelema. Et iseenesest ma olen sündinud Tallinnas, aga mul on kuidagi väga agraarne lapsepõlv olnud, sellepärast, et 18 esimest eluaastat ma olen olnud suviti maal vanaema juures. Ja see ei ole mitte lihtsalt selline tore maal vanaema juures olemine, vaid seal oli ikka täis talu. Läti piiri ääres Iklas, seal oli maksimaalne arv lüpsi lehmi, mullikas, pull, lambad, sead, kukend, kanad, kalkunid, muskuspardid, koerad, kassid, 100 õunapuud, 120 marjapõõsast, peegi põld läks horisondi taha, tuli teha heina. Ja siis selle tegi kõik väikselt nii-öelda pikantseks selline nüants, et vanaema ei saanud kuigi hästi läbi kolhoosi esinaisega ja seetõttu ta ei saanud traktorit, et seda kõike heina teha. Ja siis me tegime kõike seda hobustega. Ehk siis tõde ja õigus 19. sajand kogu lapsepõlv läbi. Ja siis oli konkreetselt üks selline päev, oli palav suve päev tulemas. Vanaema ütles, et nii, metsas on see 2,5 hektarilist seda metsa heinamaad, et tõmba, võtta hobune ja loo reha ja tõmba need kokku. Ja siis, ega siis mitte, ma ei läinud lihtsalt metsa kõigepealt, ma läksin kõigepealt metsa hobust otsima. Hobune oli kava ka, seisis niimoodi kuskil, kelluke oli kaeras, seisis kuskil niimoodi kuuse varjus, ei liigutanud. Seda teadi, et nii kui ma ta kätte saan, nii ta peab päev läbi tööd tegema. Kui ma lõpuks selle hobuse kätte sain, oli juba keskpäev, oli hästi palav. Farmud olid koera suurused ja siis hobune hakkas lõhkuma õsaga ja pani koos selle loo rehaga, pani võssa. Loo reha on ise 3 meetrit lai, eks ju mina sinna esimestesse pajudesse pidama. No, ühesega õhtu lõpetuseks kuidagi sain selle hobuse kätte, kuidagi sain loo reha ära parandatud ja kuidagi sain selle metsa heinama ka üles tõmmatud. Ja siis ma tõotasin endale, ma ei hakka mitte kunagi elus tegelema millegagi, mis sarnaneb põllumajandusele. Ja nii ka läks. Läksin lavakasse, sain näitlejaks, Jumala ja Peeter Jalaka abiga Kongraali teatrisse ka. Ja aga elul olid omad plaanid ja siin ma nüüd seisan. Ja hakkan kohe teile rääkima ühest ettevõtmisest, mis tegeleb sõstarde ja piparde kasvatamise ja nende väärindamisega. Just elul on omast korrektorit. Just. Ja muidugi veel igaks juhuks, et elu ikka õigesti läheks veel elukaaslaseks, valisin ka teise näitleja, et Jumala eest mingisugust seal mingit põllumajandusega mingit seost ei oleks. Aga. Nojah. Mina olin päris õnnelik, kui ma üks hetk. See ei ole lavastatud praegu. President. Hakkan ära. Jaa, mul oli ka ikka päris hea meel, kui ma sinna lavakasse sisse sain. Me olime Erkiga oma kursuse kõige nooremad näitlejad, kes üritasid siis hakata kuidagi elutõde lavat kuulutama. Tükk aega tegelesime sellega, selle näitlemisega, eriti siin majas. Ja kohe väga pikalt ja põhjalikult. Ja üks hetk, kui lapsed olid mul nii suured, et ma võisin neid isa kätt üksinda jätta, siis lasin ma jalga. Läksin ja Olustverre ja õppisin kõike seda, mida ma seal Ikla põldudel nägin, aga keegi mulle ei seletanud. Kaasa arvatud seda, et mis asi on must kesa või mis on kesa põld. Ja asalt öeldes see, need, mis võib-olla sind hirmutasid need põllud seal, et minu jaoks need olid päris inspireerivad ja no võt siis oligi, et elu tegi minu jaoks korrektuuri, et meeldib see sulle või mitte. Ma sain palju targemaks seal koolis. Ma sain
sain teada seda kõike, mida ma tahtsin teada ja siis ma sain teada veel seda, et üks õige põllumees, kui teatrikooli lõpetad, et siis on nii, et sa valid endale teatri, eks ole, et kus sa siis seda kõike, mida sa õppinud oled, siis nüüd hakkad nagu etendama ja siin on ka erinevaid variante ja kui sa oled põllumees, siis tegelikult sa peaksid ju valima kultuuri, et mida sa kasvatama hakkad. Ja meie, minu valik oli esialgu olnud chili. Ja need põllud inspireerisid mind seal mustsõstra valikut tegema, sest mulle tundus, et mustsõstar saab hakkama. Aitäh Madisele, kes sel hetkel ütles mulle, et Savine maa, sõsta. Ja ma sain julgust juurde, ma panime need sõstrad maha. Ja sealt sai siis meie osaühing ka nime. Meie kahe põhi, kire ja kahe kultuuri järgi, ehk siis osaühing sõstar ja vipar. Tiina kasvatas kodus neid ligi 50 eri sorti chillisid. Pane aga nüüd julgelt niimoodi edasi. Siin nad on, kõik oli hästi, eks ju, Olustuure kooli lõpetas ära, chillid muud kui kasvasid. Nii, voh. Ja siis tuli nagu mõtlema hakata selle peale, et mis nendega kõigega peale hakata. Ja siis esimene hästi selline loogiline ja hästi turvaline valik on muidugi see, et keedaks mingid muusikesi või midagi, kest kastmekest teeks. Need olid väga head ja kõigile need väga maitsesid. Erinevatele, ma ei tea, kokkadele ja toiduasjatundjatele andsime neid maitsta ja muulgas ka ühele minu sõbrale, keda kahjuks vist siin veel ei jää, aga kes on ka Aasia toitudega kuidagi seotud ja paneb aru slaidi edasi. Ja andsin talle maitsta seda ja siis tõtsin, et väga hea, aga mina olin samal ajal, kui see kange moositegu seal käis. Oli ka neid chili-pipreid toppinud erinevatesse pudelitesse, saanud erinevaid kangusi, erinevaid maitsed, igasuguseid asju. Panna võibolla veel paar slaidi edasi. Võt, näed. Ja siis üks slaid veel edasi. Võt, nii. Siis me saime ühe sellise maitse kätte, mis meile meeldis. Ja siis sain selle sõbraga kokku. Ja mul oli see pudel oli kaasas ka. Ja siis, kui ta seda maitses, siis ta ütles, et oh. Kui siukest asja poes müüdaks, siis mina ostaksin. Ja seal samas kohe sõbraks minema, ma võtsin telefoni, elistasin ühele teisele sõbrale, küsisin, kuidas saab viina toota. Ja siis ta andis mulle telefoni numbri, leppisin kokku kohe viinatootega, et ma tulen hakkan oma viinatootmisest rääkima. Ja enne seda veel jõudsime kiirelt teha sellise väikese asja, et me tegime ühe prototüübi valmis ja siis andsime seda, ühesõga andsime teada ja panime sellele hinna ja vaatasime, et kas keegi peale meie veel on nõus sellest raha välja käima. Ja siin ongi Johanna Ussak, meie esimene klient. Ja neid oli päris mitu, pane edasi sai. Näed. Ja siis oli mingi Audi tornis kohe viinatoote juures. Aitäh, Anari! Aitäh, Kaarel! Aitäh, Uku! Aitäh, kogu teie poistebänd! See kujundus tuli väga ilus. Aga sellel on üks häda. See on liiga ilus. Ja ma olen avastanud, et kui ma siia sellise näpujälje teen, siis järgmisel hetkel ma tahan seda niimoodi siit Malevichi mustast ruudust või kuhubist ära hõõruda. Aitäh, minu meelest on see tulemus väga ilus. Ja ma olen sellega ülirahul. Ja ma panen lihtsalt kindlad kätte teine kord, kui ma pudelitega ümber käin. Eks siis selle kujunduse nii-öelda idee või konseptsioon on selles, et me ei pane siia pudeli peale mitte silti, vaid see silt või see kõige tähtsam osa, mis siin pudeli peal tavaliselt on, see ongi see jook, mis siin sees on. Eks siis palun, see on meie maal, see on meie kunst, see on meie see, mida me teeme.